من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين. فأخذتهم الصيحة مصبحين. فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. صدق الله العظيم. Toi hás gorí onorár montú zodi e bídiyo foijjé dé óile onorá fottí ezzone sóab or asé bídiyo aré céar gorí diba. Toi onorá eskrinor mazé dehór añárár dhákottu duwá háfes sáb asé, ítara añáráre dawot diyé, ítarar dawotoré kobul gorí aré ítarar ekzon hánar mazé aigíye goi. Tóile kiyólla bóli dawot diyé dé, añára kiyólla aiccí dé, onorá already buzí faijjó bídiyo saiyaré. Toi onorá fottí ezzone añárár hotáginoré fúnibolla kucíc goríba cúru óite ahéri foijjonto, ar bídiyo aré hámaká céar gorí diba, zedún musolman bái boináin ókkole e bídiyo saibó, taráye kessú buzí faré fán. Tóile ekzon hána yiánor mazé kessú komzuri asé dé yíanollá bóli añáráre dhahaiyaré ainné, komzurigín onorár montú tulí dóriyum, onoráye saiyaré, onoráttu zodi cé modot gorá foredde óile onorá modot gorí faribá, zodi cé modot gorí nofaró, thiañ foicá loi borái nofaró, bídiyo hámaká céar goríyaré oinno uggúa báiyor hañsé foóñsai diba, tuáñr uggúa céaror zoriya ze honó uggúa musolman bái boináin dé ekzon hána yiánor mazé kessú modot gorí faribó. Toi yiánor mazé asé mani, mani báñs uri giyé goi, toi baade za asé riyal nái, baade za asé solar nái, beteri nái, toi mani za asé íin loiyaré hoctho faidde eriya. Ek lombor mazé añáráttu solar adde mani za asé beteri za asé beci behót ki óiye, zoruri óiye. Asé yiánor mazé fonná fora no faridde, becadiya mani ki foredde, zor foredde, yiánor zoriya mani za asé beci ocanti óiye, tokolif óiye, fuain óiye beci. Toi raitta táite za asé zaga loiyaré za asé ocanti óiye, yiánolla bóli añára fonná fora no faridde. Ziyán niki sal asé, sal yián dile ar baindile hoto bosór ani goribo? Yián baindé de za asé hefzohána mani 7 bosór lota óibo. 7 bosór age dile thoin. 7 bosóror bútore honike baní diye dendilla yó nái, zura diye dendilla yó nái. Ekbar baindé de bana, ekbar mazé ekbar baindé. Tóile ehón mani zor dile, zor gole, ji. Mani zoror thaim mazé fuaindóre forai no faro. Ji, ji. Tóile ze honó uggúa bái aindóttu zodi cé ekzon hána yiánor mazé thoin dito mone hoódde óile, onorá zodi faródde óile, kessú thoin diyaré ekzon hána gánore zodi baní doódde óile zor no foribó, ar fuaindóne cúndor gorí Kuran Córif fori faribó. Ji, ji. Tóile yiánor baade onottú ar kiyór zorurot? Yar baade añáráttu solar za asé, mani zorurot, beteri zorurot. Ze honó kiyóttu zodi cé bái ain solar adde betari loi dito mone hoódde óile, endilla Islam dórmor fektorir mazé onoráttu beca beci faida óibo, tuáñr amolnamar mazé zetodin niki tuáñr gún bebohár goríbo, etodin foijjonto Allar dorbaror mazé tuáñr gún síra goríyaré sóab ore lekí rakíbo. Ze honó uggúa báiye kucíc goríba solar adde betarire di faro fán. Tóile onorá eskrinor mazé dehór fuain zedún niki eçé ekzon hána yiánor mazé foré, cóñço óite dhoóñr óite bekkún ehón házir asé. Tóile kessú fuainde de asé balúcororé Kuran Córif diyaré fonnáre forér, ar kessú fuainde riyal diyaré Kuran Córif ore forér. Tóile ze honó uggúa báiye zodi cé fuainde Kuran Córif fori fare fán riyal zu gorí di faródde óile, óite fare loi di faródde óile, beca beci behétor óibo. Onorá eskrinor mazé dehór, misá hotá no, honikore bóut dibolla endilla yó no. Onorá bídiyo mazé zendilla dekór endilla komzuri loiyaré onorár montú bídiyo ibáre tulá giyé. Onorá ze honó uggúa báiye zodi rahámot gorí aré deódde óile, balúcororé no di riyaloré Kuran Córif fún diyaré cúndor gorí fori faribó. Toi onorá tó ekzon hána yiánor hálotoré dehór, sairó dhakottu ziín niki gíra asé, gíra gín ó báñgi giyé goi, onorá dehór. Ziín haim accíl, haim ín báñgi giyé goi, hátgana zuún gíra accíl, gíra ín ó báñgi giyé goi. Ze honó uggúa báiye dósi olfo solfo bac kini aré otóba thoin kini aré gíra gín di di faillé yó, yá yó beca beci behétor óibo. Toi fottí ekkán ziníc honó ekzone di no fare, ekzone dito sailé bóro zaibó goi. Mani endilla kessú bái ende riyal kini di faillé beca beci behétor óibo, ar kessú bái ende endilla thoinot zu gorí diba, ar kessú bái ende solar adde betarit zu gorí diba, ar kessú bái ende mani sairó dhakor gírat zu gorí di faillé beca beci behétor óibo. Ekzonottú don honó sombób no. Dóro ziín niki bái ain ókkol bidecót mazé asé, ítara yó mani ódode ham gorí aré ottór ore sole de endilla, taráttu no honó zoma táke de endilla no. Tarforeyo Allar uore niyot gorí aré añárár koumor fuainde fonná foredde hoi, añárár Islam dórmor fet fiçít mazé añáráttu diya forer hoi dile fare de. Ze honókiye e bídiyo saiyóre inkar nogoríba, tuáñr nizor ham buli hoi aré kucíc goríba, kucíc gorí aré bídiyo aré beca beci cíyar gorí diba. Tuñí di nofaró, thík asé, tuáñr uggúa cíyaror zoriya uggúa di fare de endilla báiyainde e bídiyo aré sai faribó. Toi ze honó uggúa báiyattú zodi cé ek zóhana yiánot mazé kessú modot gorá foredde óile hoiyé de éçe bútore, toi éçe háfes sábor lombor tákibo eskinot mazé, íbar loi lombor íbar mazé kol mari hotá hoi aré onorá aró cúndor gorí zani aró ek zóhanor gán sai aré onorá di faribá.